فقال تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن رجب شهر الله وشعبان شهري ورمضان شهر أمتي. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، أما بعد. Ya, sama-sama ulun muliakan para habaib, para syaraib. Wabil khusus adalah Habib Pak Muhammad Nur ini. Kemudian para asatiz wal asatizah, para tuan guru, wabil khusus ayahanda kita, guru kita bersama, Guru Haji Muhammad Basri. Kemudian guru-guru yang lain yang tidak bisa ulun sebutkan satu persatu, ada Pak Hamid juga, dan kita seberataan, Pak Sukriansah, Pak Hairul juga sama. Kita berataan pengurus masjid, panitia takmir, hadirin wal hadirat, jamaah semuanya, insyaallah kita berataan yang diberikan kemuliaan dunia dan akhirat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selalu puji syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, di tempat yang mulia ini kita dikumpulkan bersama-sama dalam rangka kita mentakzimkan Rasul, mengagungkan Nabi. Kita bersilaturahmi, kita kerjakan kewajiban kita salat subuh berjamaah, dilanjutkan dengan mauizah, mauizatil hasanah atau tazkirah. Salawat dan salam tak lupa kita hibahkan kepada Nabi, kepada sahabat beliau, keluarga beliau, pengikut beliau, min yaumi hadza hatta ila yaumil akhir. Hadirin wal hadirat, jemaah semuanya yang dirahmati oleh Allah. Kita bersyukur kita sudah berada di hari bulan Ramadan, hari yang ke-10. Kita menyambut datangnya Ramadan dengan penuh kegembiraan. Karena orang yang bergembira, ini hadis yang sangat masyhur, "Man fariha bidukhuli Ramadan, harramallahu jasadahu 'alan niran." Orang yang bergembira datangnya Ramadan, insyaallah diharamkan jasadnya disentuh api neraka. Bagaimana bentuk kegembiraan-kegembiraan? Macam-macam. Orang bahari ada nang babarasih rumah karena kegembiranya datang Ramadan. Ada nang babarasih rumah, babarasih masjid, babarasih langgar, meningkatkan ibadah kepada Allah, senang membantu orang lain. Ini bagian daripada bentuk kegembiraan. Balatupan masukkah? Ada pernah kejadian kakanakan balatupan, orang menyalawat tarawih, "Subhana malikil ma'bud," dekum meledak anu latupan kanakan nih. Tasalah-salah sidin nih. "Subhana malikit marcun." Karena tasalah-salah nih tadi. Jadi kada masuk. Tingkatkan ibadah bagian daripada, karena ada dua kaidah. Man qama Ramadhana dengan man shoma Ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Dengan hurufnya yang berbeda nih, sedikit hurufnya berbeda. Ada shod, ada qaf. Qama dengan shoma. Kalau man qama itu mendirikan ibadah di malam harinya nih. Kemudian man shoma, kita berpuasa atau beribadah di siang harinya nih. Barang siapa yang mendirikan nilai-nilai ibadah di malam hari dan berpuasa itu, maka insyaallah dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita jangankan mentakzimkan Ramadan, kita mentakzimkan Rajab itu sudah luar biasa nih. Karena inna Rajaba syahrullah. Rajab ini bulannya Allah. Wa Sya'bana syahri, jar Nabi. Sya'ban ini bulanku dan Ramadan bulan umatku nih. Kita berbicara tentang Rajab aja nih. Rajab ini bagi orang yang mentakzimkan Rajab. Ada seorang perempuan sugih nih. Babinian ini sugih. Setiap kali Rajab ini datang, beliau selalu membaca surah Al-Ikhlas. Kita tahu seberataan surah Al-Ikhlas nih. Talalu banar mun kada tahu surah Al-Ikhlas ini. Ada orang mencari minantu betiga nih, bingung sidin mamilih karena ketiga-tiganya ini bagus. Kaya apa sidin mamilih ini? Akhirnya sidin ku tes mengaji sudah betiga nih. Takuni sidin, "Ikam siapa ngaran?" "Ulun Anas." "Nah, ikam baca surah An-Nas ini sesuai nama ikam nih." Nang di tangah nih siapa ngaran? Falaq. Nah, ikam baca surah Al-Falaq. Nang ketiga nih langsung mariap dingin awak, karena ngaran Ali Imran. Ali Imran nih panjang ayatnya nih. Mariap dingin awaknya. Takuni sidin, "Ikam siapa ngaran?" "Ulun Ali Imran, cuma hari-hari dikiau Kulhu," jar. Supaya nyaman jawaban nih, Qul huwallahu ahad aja nih. Jadi Al-Ikhlas nih Qul huwallahu ahad. Setiap kali Rajab ini datang, beliau selalu membaca surah Al-Ikhlas, baca Al-Quran. Allah menghendaki beliau di Rajab itu sakit. Lalu baamanat lawan anak sidin, "Wahai anakku, bila mama kena meninggal dunia di bulan Rajab ini, tolong kain kafannya kena nang murah-murah haja. Bila mama habis umur di bulan Rajab ini, tolong kain kafannya nang sederhana haja. Bila mama meninggal dunia di bulan Rajab ini, tolong kain kafannya kena nang biasa-biasa haja." Dengan kehendak Allah meninggal nih seorang perempuan nih. Meninggal. Karena anaknya ini gengsi, anaknya supan, mamanya orang sugih, mamanya ini orang beduit, ditukarakan kain kafan murah, supan. Tukarakan kain kafan nang biasa-biasa, gengsi. Akhirnya dibelikannya kain kafan itu terbuat dari sutra nomor satu nih. Ini kain paling mahal kain. Dibungkus mamanya dengan kain kafan, dimasukkan ke dalam makam beliau. Malam harinya dimimpikan oleh Allah. Mamanya ini datang kepadanya. "Wahai anakku," jar mamanya, "aku tidak ridho kepada engkau. Wahai anakku, mama ni kada rela kepada engkau. Engkau telah melanggar amanatku. Mama ni handak kain kafan nang murah-murah haja. Mama handak kain kafan nang sederhana haja. Kenapa dipakaikan kain kafan yang mahal? Aku tidak ridho kepada engkau." Terbangun dari tidurnya. Langsung gemetar awaknya nih, menggetar awaknya nih. Awaknya menggetar karena mamanya nih kada ridho. Nah, makanya kakanakan nih jangan sampai maulah kuitan kada ridho. Ini kada turun sekolah, jar mamanya tuh, nah guru pian lewat, nah pian kada turun sekolah ini kada supan kah? Bersembunyi, nang bersembunyi tuh ma ai, pian ma ai, kenapa maka aku, jar mamanya disuruh bersembunyi. Ulun alasan kada turun tadi ma ai memadahkan pian meninggal dunia. Kada beadab sama sekali kakanak ini. Ulun ada baisi murid ulun suruh menggambar. Nya cerdas tapi nya akhlaknya kurang sedikit. Jar ulun ni gambar apa? Saikungnya bedua nih. Ulun menggambar sapi makan rumput, guru. Wah, mana rumputnya? Sudah dimakan sapi, jar. Jar ulun sapinya mana? Nya kakanyangan bukah, kadada gambarnya. Cuma baalasan nih, harat cerdas baalasan. Cuma maulu-ulu lawan nang tuha nih. Saikung pulang, "Ini gambar apa ini?" "Ulun menggambar keindahan," jar. Jar ulun mana gambarnya? "Saking indahnya sulit dilukiskan." Kadada gambarnya jua. Maulu-ulu. Cuma inya kalah lawan ulun pernah. Jar ulun sebutkan, nah, 2 detik 10 macam buah. Nah, kawa lah ikam 10 macam buah, jar ulun, 2 detik aja. Mangga, kanas, nah habis waktunya, jar ulun. Pian kawa kah? Kawa, jar ulun. Coba pang. Pancuk, jar ulun. Pancuk tuh kan banyak banar buahnya. Pancuk. Sekali aja menyambat, banyak buahnya. Inya kada dapat jua, jar ulun, kayapa ikam mengetahui, nah, pesawat tuh lewat, mengetahui ikam tuh bahwa pesawat tuh hibak, kayapa caranya nih? Bah, kada tahu jar. Pian pang tahu lo? Tahu, jar ulun, caranya. Jar ulun bilanya pesawat lewat tuh tanda hibak itu berarti penumpangnya di luar, jar ulun. Kaya orang aruh jua, bila di luar kan berarti dalam hibak sudah nih. Jadi kakanakannya jangan sampai kuitan kada ridho. Kembali kita. Karena mamanya tidak ridho, lalu manggatar awaknya. Menjelang subuh dibongkarnya kubur mamanya nih. Nah, kubur mamanya dibongkarnya. Pas dibongkar itu ternyata jasad mamanya ini sudah tidak ada lagi dalam kubur nih. Jasad mamanya ini sudah tidak ada lagi dalam kubur, diangkat oleh Allah. Diangkat oleh Allah. Ini meninggal husnul khotimah. Ini kan macam-macam orang meninggal. Di parak wadah ulun tuh ada di Pamangkih tuh. Sidin lalakian 40 tahun sudah sidin meninggal, dibongkar kubur sidin, ternyata jasad sidin tuh tetap utuh. Kenapa tetap utuh? Karena sidin lalakian. Karena sidin lalakian, jadi jasad sidin tetap utuh. Seandainya babinian, maka jasad sidin aluh. Ini bahasa Alabiu, bahasa Alabiu nih orang nang mandangar ini bisa luput. Cuma kita nang anu nih, cuma orang Alabiu tuh bujur. Bujur sidin. Jar orang Alabiu, haram hukumnya beroko di mata ulama. Nah, jar orang Alabiu, haram hukumnya beroko di mata ulama. Jangan mata ulama, mata sidin gin haram, hangit banar kaning. Ulun kawan ulun, ulun takuni, "Jar ulun, pian bisa lah makan panggangan?" "Oh, katuju aja, apalagi haruan." Jar ulun, "Ulun kada bisa makan panggangan." "Wah, kenapa? Apalagi nang batagar tuh," jar ulun. Panggangannya dimakan, mun iwaknya kawa ai. Ulun pernah acara di Tambilahan sana, acara Tambilahan. Ada Haji Mahfuz tuh, adingnya Guru Ali tuh. Jar ulun, "Guru, ulun ni kada kawa kana kipas angin." No, mancap sidin mamatii. Orang bapadah tadi guru mulai awal zaman anu jar kada tahu kami. Julun mun kana kipas angin bincul dahi. Karena kipas angin, kana anginnya kawa ai. Di orang Alabiu ini bujur, cuma kita mendangar ini bisa luput. Bila orang tu masih bedum, maka tu kada boleh jadi imam. Bila masih bedum tu kada boleh jadi imam. Masa orang bedum jadi imam? Di Gambut di sini ada iwak, apa ngarannya, nasi murah. 2.500 iwaknya haruan ayam. Nah, murah. 2.500 aja iwaknya haruan ayam. Apalagi diharu itik. Ini bahasa Alabiu. Kembali kita nih. Jadi jasad sidin ini kada ada lagi dalam kubur. Maka anak sidin ini meraung-raung, "Wahai mama, maafkan ulun, wahai mama, ampuni ulun, gara-gara ulun pian seperti ini, wahai mama." Akhirnya terdengar suara tanpa wujud di telinganya nih. Terdengar nih suara tanpa wujud di telinganya. "Wahai seorang anak laki-laki, tidak akan kami biarkan sendirian. Wahai seorang anak laki-laki, tidak akan kami biarkan seorang diri ibumu dalam kuburnya." Karena mentakzimkan Rajab. Beliau selalu membaca Al-Quran, wabil khusus surah Al-Ikhlas, meninggal dalam keadaan husnul khotimah, diangkat oleh Allah Subhanahu. Ini bagaimana orang mentakzimkan Rajab. Ini Rajab, Rajab seperti ini, apalagi Ramadan. Makanya Siti Aisyah pun pernah bertanya kepada Nabi, "Ya Rasul, bagaimana keadaan manusia itu di padang mahsyar, ya Rasul?" Maka jar Nabi, "Mereka itu tidak memakai pakaian, kada ada nang bebajunya," jar Nabi. "Ya Rasul," jar Siti Aisyah, "apakah mereka tidak malu, ya Rasul?" Maka jar Nabi, "Mereka itu tidak malu nih." Kenapa tidak malu? Karena pandangannya tertuju ke atas langit dan dalam pikirannya hanya dua, jar Nabi, "Min riyadil jinan au hufarin niran." Kalau tidak taman surga, masuk surga, apakah masuk nerakanya Allah? "Apakah ada yang memakai baju, ya Rasul?" Maka jar Nabi, "Ada," jar Nabi. Siapa yang memakai baju? Ialah orang yang sempat berpuasa satu hari minimal di bulan Rajab. Nah, ini pun bagian fadail bulan Rajab. Rajab luar biasa, sekali lagi, apalagi Ramadan. Kemudian bulan Sya'ban. Bulan Sya'ban ini bulanku, kata Nabi. Makanya kita dianjurkan banyak berselawat juga di bulan Sya'ban. Karena ayat anjuran berselawat kepada Nabi, surah Al-Ahzab itu diturunkan di bulan Sya'ban. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Ini diturunkan di bulan Sya'ban. Ini pian kalau mengamalkan nang ada kan diceritakan dalam kitab itu, seorang nelayan itu minimal membaca berselawat kepada Nabi 1000 kali sehari. Apa selawatnya dibaca? Yaitu tadi nang tadi, karena sidin sering mendengar para guru membaca ayat itu, nang ingat ujungnya haja sidin. Sallu alaihi wasallimu taslima, sallu alaihi wasallimu taslima. Ini aja nang ingat. Tapi beliau membacanya 1000 kali minimal. Sidin ini pekerjaan hanya tukang cariakan jukung, mencariakan orang hendak menyeberang perahu, itu aja pekerjaan beliau. Pada suatu ketika ada tuan guru, seorang syekh itu hendak menyeberang. Jar sidin, "Pak nelayan, tolong carikan pang ulun ni hendak menyeberang sungai nah." Lalu sidin mencarikan jukung, mencarikan perahu. Di saat mencarikan perahu itu, beliau selalu membaca, "Sallu alaihi wasallimu taslima, sallu alaihi wasallimu taslima." Jar tuan guru itu, "Pak, pian ini sedikit keliru membaca, Pak, kurang pas. Karena pian membacanya sendiri, maka pian mestinya membaca, 'Salli alaihi wasallimu taslima, salli alaihi wasallimu taslima.'" Maka diubah sidin. "Salli alaihi wasallimu taslima, salli alaihi wasallimu taslima." Menyeberang seorang syekh, seorang tuan guru tadi. Sudah hampir di tengah laut, nelayan ni tadi kada ingat. Nah, jar sidin, nang bujur ni sallu kah, sholli kah, kada ingat lagi aku ini. Sallu kah, sholli kah, kada ingat lagi. Akhirnya dikejar sidin. "Wahai tuan guru, nang bujur ni sallu kah, sholli kah, ulun kada ingat." Tuan gurunya ni langsung menggatar, menggatar tuan gurunya ni. Kenapa menggatar? Karena sidin mengejar ini bukan naik perahu, tapi bukah di atas laut. Sidin ni bukah di atas laut. "Wahai syekh, wahai tuan guru, nang bujur ni sallu kah, sholli kah?" Sambil menggatar, apa jawaban tuan guru ni? Jar tuan guru, "Tasarah ikam haja, handak sallu kah, handak sholli kah, tasarah ikam haja, baca tarus, baca aja tarus, baca tarus, sallu kah, sholli kah, baca tarus." Orang yang sedikit keliru berselawat kepada Nabi masih diberikan kemuliaan oleh Nabi Muhammad, oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bayangkan yang sempurna berselawat kepada Nabi. Karena Nabi yang kita takzimkan, anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri, anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri. Bagaikan bulan, bagaikan matahari Nabi. Ini luar biasa Rasul. Orang sakit ja kalau Nabi mailangi orang sakit. Wa maridin anta aiduhu qad bil faraji, maka orang sakit itu sembuh. Makanya ada seorang ibu kan, sidin ini tergolong miskin. Lalu sidin maobati anak sidin tu garing kada kawa. Lalu sidin salat sunat dua rakaat. Setelah salat sunat dua rakaat, sidin berselawat kepada Nabi tiga kali, "Ya Allah, dengan berkah berselawat kepada Rasulmu, ya Allah, berikan jalan keluar ulun, ya Allah, anak ulun garing, ulun kada ada duitnya, ya Allah, berikan solusinya, ya Allah." Kada sampai 5 menit ada orang mengatuk rumah sidin. Dibuka sidin, ternyata seorang dokter datangnya. Jar dokter, "Mana anak pian sakit, Bu?" "Ini." Diberikan obat, disuntik, panasnya mulai turun. Dokternya kada mau bulik. Kenapa kada mau bulik? Karena dokternya menghadangi duitnya, dokternya. Jar dokter, "Mana duitnya, Bu?" Ibu tu langsung menangis. Jar ibu itu, "Wahai dokter, ulun jangankan maobati anak ulun, menyuruh pian ke rumah kadada, mengiau pian ke rumah kadada, memanggil pian ke rumah ni kadada, kenapa pian masuk ke rumah ulun?" Akhirnya dokternya pun menangis jua nih. "Ulun ikhlaskan dunia akhirat suntikan dan obat-obatan untuk anak pian, ikhlas ulun dunia akhirat nih." Ternyata nang memanggil dokter nih orang subarang rumah sidin, anak sidin tu garing jua. Dokternya tersalah masuk ke rumah sidin nih. Kenapa salah masuk? Karena kekuatan berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini Sya'ban bulan Nabi Muhammad nih. Dan termasuk syahrul arwah. Jadi kalau ziarah itu Sya'ban itu bagus. Kemudian Ramadan yang ketiga nih. Ramadan adalah bulan umatku, kata Nabi. Bulan kita seberataan. Makanya ditamsilkan Rajab kita menanam tanaman, Sya'ban menyiram tanaman, Ramadan kita memetik hasil tanaman. Kita banyak menuai-menuai ajrah, pahala daripada Allah di bulan Ramadan. Makanya kita sambut malam harinya dengan mendirikan ibadah-ibadah kepada Allah, siang harinya berpuasa nih. Bagi orang yang kada puasa, ini termasuk bermaksiat secara diam-diam. Karena Muaz bin Jabal datang kepada Nabi, "Ya Rasulullah, apa maksud surah An-Naba ini, ya Rasul? Yauma yunfakhu fis suri fata'tuna afwaja." Maka Nabi Muhammad menangis. "Ini," kata Nabi, "pertanyaan sangat sulit aku jawab." Jar Muaz bin Jabal, "Kenapa engkau menangis, ya Rasul?" "Ini pertanyaan sangat sulit aku jawab. Karena kelak umatku dibangkit dari kubur, dia khalu di padang mahsyar. Berkelompok-kelompok manusia," jar Nabi, "sampai 12 kelompok manusia. Ada kelompok dibangkit dari kubur, dia khalu di padang mahsyar seperti angin," jar Nabi. Nah, seperti angin dia bersembunyi nih. Tapi bau busuk badannya itu luar biasa, jar Nabi, bau busuk. "Ini kelompok apa, ya Rasul?" Jar Nabi Muhammad, "Ini kelompok orang yang bermaksiat diam-diam." Maka jar guru ulun, termasuk kada puasa. Masuk kada puasa. Ini bapadah lawan bini puasa, anu, umanya lucut banar aku puasa umanya ai nah. Aku guring dulu umanya lah. "Ayo silahkan," jar nang bini guring. Sakalinya guringnya batukup kupiah, kupiah nang hirang tu, nang model kaya sidin tu, kupiah nang hirang. Sakali dilihat nang bini, kupiahnya bagarak. Nah, jar nang bini, "Napa kupiah pina bagarak nih, guring bapadah nih, tapi bagarak kupiah nih." Dibuka nang bini, sakalinya untuk basumpalan di muntung. Katahuan kada puasa ngini, untuk basumpalan di muntung. Ada preman, preman no, melihat warung sakadup tu buka, warung Close Up tu buka, bamamai preman. "Ini kada menghormati orang Islam ibadah puasa. Ini kada menghargai umat Islam berpuasa. Tutup!" Wah, menyuruh menutup. Menggata-gatar tukang warung menutup lan sepanduk nang menggata-gatar. Imbah ditutup, soalnya premannya masuk, "TS sabuah aja." Rupanya sidin supan, rupanya paksa menyuruh tutup dulu supaya sidin kawa masuk. Ada, mohon maaf, preman. Preman nih pas bapacul baju, ada tulisan tato di sini, "Tukang jagal." Tukang jagal. Uma, jar urang, ini bisa membunuh ke manusia ini. Babalik ada sambungannya sebelah kiri nih, "Jagalah kebersihan." Ini jua kada bujur kisah, mana ada kisah nang bahapal berataan kisah nih. Sampai di mana tadi, kada ingat lagi ulun. Nah, jadi jangan kada puasa nih. Ibadah di malam hari tingkatkan, puasa di siang hari. Nah, rami kalau kita tarawihan kan. Ulun mohon maaf nih tadi kada sempat jadwal tarawihnya, ada kemanakan ulun menggantikan. Dan ulun dengar aminnya tuh, amin tuh amin mengucapkan nang waladhdallin itu kan macam-macam nih. Kalau dipendekkan awalnya, dipendekkan akhirnya, amin itu artinya rasa aman. Amin itu rasa aman. Panjang awalnya, pendek akhirnya. Amin. Orang yang memberi rasa aman. Pendek awalnya, akhirnya panjang. Amin. Percaya, bisa dipercaya. Amin. Ada lagi awalnya panjang, panjang akhirnya. Amin. Nah, ini bermakna istajib doa. Makanya bilanya menyahut amin tuh amin. Dan ini pas jua model ilmu arudnya tuh pas. Coba kalau kita tes nih. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nah, kan pas anunya nih, model anunya nih. Coba kalau tes nang pertama. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nah, kada cocok. Tapi ulun pernah di Martapura nih, sidin ancap membaca Fatihah nih. Alhamdulillah alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki yaumiddin, waladdallin. Maka kami bertiga makmumnya belakang bingung, paksa amin. Menyesuaikan lagu. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Itu bermakna istajib doa. Minta dikabulkan permohonan doa oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi sekali lagi, tingkatkan ibadah di malam harinya, kemudian berpuasa di siang harinya. Karena bulan Ramadan ini bulan nang wajib dilipat gandakan dan sunnah menjadi wajib. Jar guru bahari, kawa sunnah tu menjadi wajib supaya pahalanya besar. Contohnya tarawih tu kawa menjadi wajib. Dinazarkan jar sidin. Ya Allah, nang malam ini nih mun ulun asa sehat awak, hari kada hujan, ulun tarawih. Nah, ini nazar jadinya, jadi sidin jadi nazar, maka bernilai pahala wajib. Karena ini nazar, maka dilipat gandakan lagi menjadi pahalanya lebih banyak. Perbanyak menebar kebaikan, jangan kita perbanyak berbuat kemaksiatan. Wabil khusus, kita mampu menahan amarah kita, mampu memfilter emosi kita, mampu menjaga perasaan kita. Dua laki bini, dua laki bini, kita mampu menjaga. Suami jangan sarik dengan laki, bini jangan sarik dengan suaminya. Tapi ada para imam-imam bahari itu, para wali itu, jadi wali itu karena disariki bini. Dan jadi bini itu sarik, sidin jadi wali. Ada seorang syekh, seorang imam nih, sidin itu sampai mengarang satu kitab namanya As-Sabru Aniz Zaujati, bersabar atas istri. Nah, saking sidin disariki bini tiap hari itu mengarang kitab bersabar atas istri. Sidin tuh kalau membaca kitab, maka bini sidin tuh bila talawas sedikit sidin baca kitab, sarik bini sidin. Dibuang sidin kupiah kalau bahasa kita, dirungkut sidin laki sidin nih, dihangkup-hangkupakan sidin seorang imam nih ka tawing nih. Kada sarik sidin. Malahan mengarang satu kitab As-Sabru Aniz Zaujati, bersabar atas istri. Ada lagi Syekh Abu Bakar Al-Maliki. Syekh Abu Bakar Al-Maliki ini bini sidin tuh panyarikan jua luar biasa. Bila sidin handak ceramah model kayak ini, handak ceramah nih, maambil mikrofon. Sebelum sidin maambil mikrofon, nang bini langsung marabuti, marabuti nang bini. Bini sidin langsung marabuti. Apa jar nang bini? Baapa hakun mendangarkan ceramah lakiku ini, jar bini. Lakiku ini stres, urang gila, jangan hakun mendangarakan nih. Urangnya kada baik. Bininya, bini sidin nih asbun, asal bunyi nih, memfitnah-fitnah sidin. Sampai jemaah sidin ini, wah, ini talalu banar ini bini guru kita ini. Menyambati nang macam-macam di hadapan orang banyak nih, talalu banar ini. Mun aku kucerai guru nih, kenapa maka guru nih kada mencerai nang bini nih? Mungkin jar nang sikung sidin nih kadada dananya untuk anu, untuk mencerai bini nih. Kadada. Maka murid-murid sidin nih bakumpulan duit supaya kawa menceraikan bini, karena talalu banar aja sudah jar jemaah sidin ini. Lalu datang murid sidin nih, "Guru, itu bini pian tu talalu banar, Guru. Manyupanakan pian, dan itu kada bujur memfitnah pian tu. Kenapa kada pian ceraikan, Guru? Bila pian kada dananya, ini kami sudah bakumpulan. Ceraikan bini pian tuh, harus pian ceraikan. Karena menyupani guru. Jar sidin, apa itu kata sidin? Jar sidin, aku tidak akan menceraikan istriku. Oh, sidin kada hendak menceraikan istriku. Kenapa, jar sidin, alasannya aku tidak menceraikan istriku ini? Yang pertama, jar sidin, aku sulit mendapatkannya, jar sidin. Nah, ngalih sidin aku mendapatkan biniku itu. Ngalih. Jadi aku ini kada hendak menceraikan biniku. Sulit. Yang kedua, jar sidin, aku tidak ingin bencana yang ada pada diriku akan berpindah ke orang lain, jar sidin. Nah, jar sidin nih, kada hendak, jar sidin, bencana ini pindah ke orang lain. Umpamanya aku nih nah menceraikan biniku gara-gara inya bamain aku, kucerai, inya kawin pulang, bamamai pulang, cerai pulang, kawin lagi, bamamai lagi, cerai lagi, sampai 10 ikung, 12 ikung suaminya, maka ke-10-nya sidin kena bencana, jar sidin. Cukuplah aku menyandang bencana ini, jar sidin. Cukuplah aku menyandang bencana ini. Ini seorang wali Allah. Kemudian jar sidin, mungkin inya ini wasilah untuk meningkatkan derajat keimananku. Nah, ini dimamai bini tiap hari, seorang wali Allah. Jadi pian kalau bini pian bamamai, ada kemungkinan pian wali Allah. Bini sama mamai-mamai ini. Jar guru ulun bahari, bilanya dimamai bini itu bamodal 2.500 saja. 2.500 bamodal. Apa modalnya? Nukar kapas sidin, andak talinga sidin. Jadi imbul manuli aja lagi dangarakan sidin. Jadi Ramadan harus dijaga hal-hal seperti itu. Hadirin wal hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu, sekali lagi, kembali kita tingkatkan ibadah puasa kita. Kemudian ibadah kita pun ditingkatkan, apalagi di sepertiga malam. Karena di sepertiga malam itu Allah menyuruh kepada hamba-hambanya. Pernah dua laki bini, sidin ini kalau sepertiga malam tuh hingga sidin tuh bangun, bangun sepertiga malam. Tapi nang bini sholat malam, nang laki kada. Jadi nang bini ini selalu qiyamul lail, nang laki ini kada. Setelah sholat malam, maka bininya itu selalu mengucapkan, "Ulun ya Allah, ulun ya Allah, saya ya Allah." Nah, jar nang laki ini, kenapa biniku ini kada ada doanya nih, "Ulun ya Allah, ulun ya Allah" terus nih. Malam besok dilihat sidin pulang. Sakalinya iya pulang nang bini, "Ulun ya Allah, ulun ya Allah." Nah, jar nang laki stres jua biniku ngini, pandir surangan nang ini. Malam esoknya iya pulang, "Ulun ya Allah, ulun ya Allah." Kutakunakan jalan tuan guru sini, kenapa biniku ni pina nang kaya ini nih. Akhirnya didatangi sidin seorang tuan guru. "Wahai tuan guru, wahai syekh, bini ulun tuh selalu bangun sepertiga malam dan berdoa, tapi doanya tidak ada, hanya menyebutkan, 'Saya ya Allah, saya ya Allah, ulun ya Allah.'" Jar syekh itu, "Tidak tahukah engkau, di sepertiga malam itu Allah menyuruh kepada hamba-hambanya. Maka jar Allah, siapa nang handak dimurahkan rezekinya, kumurahkan. Ulun ya Allah. Siapa nang handak dikabulkan hajat-hajatnya, kukabulkan. Ulun ya Allah. Siapa nang handak dikuatkan imannya, kukuatkan, jar Allah. Ulun ya Allah." Nah, Allah tuh telah menyuruh kepada hamba-Nya, tinggal kita, "Saya ya Allah, ulun ya Allah." Nah, jar nang laki, kada tabuat aku ini. Malam isuknya umpat jua nang sembahyang malam. "Ulun ya Allah," nyaring pada nang bini, "Ulun ya Allah." Umpat jua. Ini insya Allah kalau orang seperti ini nih, di rumah tuh tercipta baiti jannati. Para ibu-ibu hendaknya meniru apa yang disampaikan, apa yang diuswah Sayyidatuna Khadijatul Kubra. Karena beliau, sidin bapandir tuh kalau Nabi itu handak balum bapandir, maka sidin kada bapandir. Ibarat volume radio Nabi Muhammad tuh 7, maka bini sidin tuh kalau kada 4, 5. Nah, Nabi ini lembut, lembut lagi istri Nabi. Ada ini laki tujuh, seorang 16, tinggi banar kuciak-kuciak. Maka bilanya Nabi Muhammad itu lapar, sidin tahu. Bila Nabi Muhammad tuh lapar, Siti Khadijah tuh tahu. Bila Nabi itu duduk pina temiring sedikit, nah berarti itu Nabi Muhammad lapar tuh. Cepat sidin memasak makan untuk Nabi. Ada ini laki pina duduk miring sedikit, jar sidin nang bini, paling handak bakantot nitu lakiku nitu, lapar kada nitu. Ulun kaingatan ada supir taksi, supir taksi ini pangantutan luar biasa. Satumat bakantut, 2 menit bakantut, 3 menit bakantut, supan sidin urang kam nang penumpang nih, bakantut tarus di menyupir nih. Kaya apa jar sidin akalku nang ini supaya nih aku kada ketahuan lagi bakantut nih. Rupanya dapat akal. Dapat akal. Setiap kali bakantut picik sidin klakson. Jadinya putit, no mancap mamicik supaya jangan kadangaran sidin bakantut. Bila tapanjang kantutnya, panjang klaksonnya, putit jar sidin. Rupanya ada paninian di higa nih, ada paninian, jar paninian. Oh Pir, coba pang jangan sapicik-picik lagi klakson, jangan sapicik-picik lagi klakson, Pir. Karena setiap kali ikam mamicik babau, jar nini. Kada tahu orang bakantut. Cuma micik supaya jangan ketahuan orang banar itu. Ulun kaingatan orang sembahyang. Sidin ini karena kada beilmu. Bah tuntung sembahyang datang pada imam. Mam, ulun tadi, Mam ai, pas handak sujud tadi pinanya ada pang sedikit keluar angin, Mam ai. Dan bukan hanya angin pinanya, ada banyunya sedikit, Mam ai, tadi pinanya nih. Kira-kira menurut hukum fikih kaya apa ini, Mam? No, menurut hukum fikih kaya apa, Mam? Jar imam, imamnya menghargai lawan jemaah sidin nih. Hadangi ulun mambukakan kitabnya dahulu. Padahal tahu ai kisah membuka kitab. Nah, kisah membuka kitab. Sudah batamuan kah, Mam? Sudah, sidin. Apa kesimpulannya, Mam? Jadi dapat disimpulkan, jar sidin, bahwasanya empat mazhab menyatakan, sidin, ikam ini adalah tacirit, jar sidin. Empat mazhab. Ini kisah kada bujur jua. Gini mana ada kisah nggak kayak ini nih. Ada sidin jadi imam. Jadi imam ni bagus jadi imam. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim. Jar makmumnya, "Mam, pian bagus banar jadi imam, Mam ai. Kami katuju bila pian jadi imam, merdu banar pian." Tu jar sidin, "Aku belum beudu tu," jar sidin. Cakanya aku beudu sidin baik pada itu. Ini karena kada ada ilmunya salat. Ada ilmunya. Sampai di mana tadi, kada ingat lagi ulun nih. Nah, jadi suami istri itu harus rukun. Apalagi di dalam Ramadan harus dijaga filter emosi kita nih. Jangan sampai keluar kata-kata tidak baik. Karena dalam hadis Nabi sering kita dengarkan hadis ini, "Al jannatu mustaqatun ila arba'ati nafar." Surga itu akan merindukan kepada empat kelompok manusia. Yang pertama orang yang talil Quran, senang membaca Quran. Alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Pian keluar rumah pian tu pina bahantu, pian bacakan ja Quran tu. Bila model asa kada nyaman dalam rumah ni, asa panas kah, asa bahantu, bacakan Quran. Ya ada Teluk Dalam tu ada sidin nukar rumah 600 juta sidin nukar rumah. Tapi karena bahantu dijual sidin separuh harga, 300 juta. Aku jual jar sidin rumah 300 juta lawan hantu-hantunya berataan. Hantu aja tabuat akad kaya apa ini. Rupanya nang manukar ini asa bahantu jua. Model kaya orang mandi ada, orang bajalan ada, orang bamasak ada, bacakan sidin Quran. Baturun sedikit, bakurang. Masih ada, bacakan sidin Quran lagi, bakurang. Masih ada, bacakan sidin lagi Quran. Sakalinya hantunya ni mangaluar. Sembilan ikung hantunya mangaluar nih. Nah, kaluar hantunya sembilan. Tapi masih ada perasaan sidin, bacakan sidin pulang Quran. Nang sambilan ni babulik. Jar sidin, "Hantu, kanapa ikam babulik?" Jar hantu itu, "Kami maambili kumandan kami," jar hantu. "Kumandan kami ini tutulian pang, kada mandangar dibacakan Quran, jadi kami ambili dulu." Ini nyata kisah luput, dah kada bujur sama sekali kisah ini. Mana ada kisah bahapal nang kaya ini nih. Daripada kepada kisah. Tutulian. Intinya baca Quran tuh luar biasa nih. Supaya rumah itu bagus Al-Quran baca. Karena hudal linnas wa bayyinatim minal huda wal furqan. Al-Quran petunjuk bagi manusia, pembeda nang kada baik itu Al-Quran. Wa nunazzilu minal Quran ma huwa syifa'u wa huda wa rahmatul lil mu'minin. Diturunkan Al-Quran itu menjadi petunjuk, menjadi obat bagi orang-orang yang beriman. Obat. Bilanya ada orang kesurupan, pian bacakan Al-Baqarah 102 tu baca tu. Bila ada orang kesurupan tu, bacakan surah Al-Baqarah ayat 102. Ini ayat ruqyah, ayat jin-jin, mengusir jin-jin. Ayat 102. Ada di Banjarbaru tu orang kesurupan. Air, air. Ini kejadian nyata ulun kisah. Ini kejadian nyata nih. Air julun teh kah? Kada jar. Kopi kah? Kada. Banyu putih kah? Kada. Apa julun? Extra Joss. Kesurupan Extra Joss. Ini bujur kejadian nyata nih. Ulun tetawa jadi nyata tawa nih. Ada Extra Joss jua julun di orang gaib nang ini nih. Ada Extra Joss jua. Ini kisahnya bujur, ini kada bahapal, ini kisahnya bujur ini. Nah, bacakan Al-Quran tuh 102. Atau bacakan pian ayat kursi. Ayat kursi wala yauduhunya itu tujuh kali tiupkan ke telinganya, itu musir orang kesurupan tuh. Orang kesurupan. Jadi Al-Quran ini luar biasa kita baca. Yang kedua, wahafizul lisan, mampu menjaga lidah kita nih dari hal yang tidak baik. Guru Abdurrahman kan rasanya pernah menceritakan. Guru Abdurrahman di Martapura itu, di kara Guru Sekumpul lahir. Guru Sekumpul lahir itu kan tidak menangis, mata tertutup, awak nih biru. Makanya nini sidin, Nini Salbiah itu menangis dan hidup jua kah cucuku ini. Ini Guru Sekumpul dilahirkan. Dibawa ke rumah Guru Abdurrahman. Guru Abdurrahman ini kai daripada Kiai Haji Badaruddin, Kiai Haji Muhammad Rashad, Kiai Haji Husain Qadri. Karena beliau bin Ahmad Zaini bin Abdurrahman. Dibawa ke situ, nah dipusut sidin wajah Guru Sekumpul ini, bacakan doa. Bebuncilak mata Guru Sekumpul, menangis, awak berubah menjadi habang. Tapi menangisnya kada mau ampih. Dibawa bulik ke rumah Haji Abdullah, kada mau ampih. Dibawa pulang ke rumah Guru Abdurrahman tadi, Guru Ado tadi. Guru Abdurrahman ini memarakakan wajah sidin ke wajah Guru Sekumpul. Lalu dikeluarkan sidin lidah sidin, maka Guru Sekumpul menghisap liurnya Guru Abdurrahman. Setelah itu sidin ampih menangis. Kenapa ampih menangis? Karena mulut yang selalu basah dengan zikrullah, mulut yang selalu basah dengan kalimah-kalimah thayyibah, mulut yang selalu basah dengan berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada ini kakanak manangis, paraki juluri ilat, himpal ilat diigutnya. Napa manguntung manguya urang, manggibah urang, manamimah urang. Ini karena mulut berzikir, istighfar dan lain-lain. Di Hadramaut ada Syarifah Khadijah, Ubabah Khadijah. Rumah sidin ini rangkap lima, ganal rumah sidin ini, Ubabah Khadijah. Datang seorang Habib dari Indonesia. Jar Habib itu, "Wahai Ubabah, pian ini kada takutan kah rumah pian ini rangkap lima, nah, apartemen pian ini rangkap lima. Pian sendiri tinggal di sini, apakah pian tidak takut, wahai Ubabah?" Maka jar sidin, "Aku kada takutan." Kenapa aku kada takutan? Karena Rasulullah setiap malam menemani aku. Ini tempat duduknya Rasul. Nah, ditunjuk sidin, ini tempat duduknya Nabi. Jar Habib itu, "Kenapa, wahai Rasulullah itu selalu ada di tempat pian ini?" Maka jar Ubabah itu, "Apa nang pian baca, wahai Ubabah?" Nah, kita, jar Habib, bilanya mampu membaca ini, maka insya Allah kita akan bermimpi dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa nang dibaca sidin? Sidin membaca astaghfirullahalazim liwalil mu'minina wal mu'minat. Itu dibaca. Astaghfirullahalazim liwalil mu'minina wal mu'minat. Berapa kali engkau membacanya, wahai Ubabah? Jar sidin, "Aku kada ingat jumlahnya, aku kada tahu hitungannya, tapi setelah salat Isya, aku ambil segelas air zam-zam, ku minum tiga biji korma, ku lafalkan kalimat ini sampai orang mengumandangkan, 'As-salatu khairum minan naum." Sampai subuh sidin membaca ini. Kalau di Makkah itu kan panjang sholatnya daripada naumnya. Coba pian dengarkan. As-salatu khairum minan naum. Nah, naumnya pendek, sholatnya panjang. Banyaknya sholat daripada tidur. Tapi kalau kita di Banjar, kadang-kadang ada nang terbalik. As-salatu khairum minan naum. Guringan. Terbalik baca. Tapi di sini alhamdulillah banyak orang ini. Nah, kasihan kaum sorangan ke langgar nih. Salah, salah ya muslimin, as-salah. Cang sidin ke belakang, dada orangnya. Akhirnya sidin azan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Tuntung azan cang ke belakang, dada orangnya. Akhirnya sidin batahrim kayak tadi. Ya Hayyu ya Qayyum, la ilaha illa anta. Ya Hayyu ya Qayyum. Cangang pulang belakang, masih surang. Masih surangan jua jar sidin ini. Akhirnya sidin tambah pulang wiridan. Al-Malikul Haqqul Mubin, Muhammadur Rasulullah, Shadiqul Wa'dil Amin. 350 kali sudah sidin membaca nih, menunggu orangnya kada jua datang nih. Akhirnya sidin kamat. Cang ke belakang bah kamat, dada jua masih surangan ja masih. Akhirnya sidin jadi imam. Mana sidin azan, sidin batahrim pulang, kemudian kamat, imam, makmum, kada ada orangnya. Jar sidin nih, kayak apa akalku ini supaya banyak orangnya nih. Aku supan jua surangan nih ke langgar ini. Oh, dapat akal nih. Kena sidin doa kunutnya, aku aminnya belain-lain supaya pina banyak orangnya. Allahumma hdina fiman hadait, amin. Wa tawallana fiman tawallait, amin. Amin. Wa barik lana fi ma a'tait. Amin. No banyak haja pang jar urangnya ngini, pada sin soranganannya dulu. Cuma suara berubah-ubah. Ulun kaingatan tuan guru nih. Ini kejadian nyata kisah nih. Sidin ini guru ini bilanya murid sidin tuh kada mau habis di langgar itu, sidin kada mau bulik kecuali murid sidin habis, hanyar sidin bulik. Jam 8, cangis sidin ke belakang, tertinggal berdua, tambah wiridan, ya Fatah, ya Razak, ya Fatah, ya Razak, ya Fatah, ya Razak. Jam 9, cangi pulang ke belakang, tertinggal seikung. Tambah wiridan, ya Fatah, ya Alim, ya Fatah, ya Alim. Jam 10, cang ke belakang, tertinggal nitu-nitu jua seikung. Jar sidin ini mun kada kutakuni sin sampai zuhur kada sing bulikan kakanak ini. Kada kawa bulik aku ini. Takuni sidin, ikam kanapa kada sing bulikan? Sajadah ulun pian duduki. Nya mahadangi sajadah, duduki gurunya. Sariki mama aja aku ini. Jadi menjaga lidah. Kemudian yang ketiga, sedikit lagi kita, wa mut'imil ji'an, senang memberi makan fakir miskin, senang berbagi, senang wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu 'alal itsmi wal 'udwan. Hubba thalathan li hubbi li thalathin. Allah akan cinta pada tiga kelompok manusia, miskin tidak sombong, kaya tidak kikir, muda kembali ke jalan. Kebalikannya kata Nabi, bughda thalathan wa bughdi li thalathin. Allah akan benci pada tiga kelompok manusia, miskin sombong, kaya kikir. Nah, kaya kikir, bulik urang aruh, makanannya kikicak, batamu kawan, kada handak meri kawan kikicak, andak di kapala, tukupi lawan kupiah. Titikan kuah kikicak di dahi sini. Jar nang kawan, napa pina titikan di dahi, bisulku pacah jar. Kam tahu lah jar kawan, bisul tu bisa membawa umur, eh kikicak jar. Takutan jua membawa umur. Jangan sampai engken seperti ini. Dan tuha kada mau kembali ke jalan Allah. Tuha kada mau kembali ke jalan Allah. Ini dibenci Allah. Banyak aja di pasar-pasar tuh kita masih lihat, masih kan ibu-ibu nang umur 60, mohon maaf nih, masih berselawar legging ke pasar, masih selawar kantat-kantat tuh, selawar legging tuh. Saking kantatnya masang kada kawa, paksa beminyak lamak lo batis sebelah sini, kada kawa masang minyak lamak. Saking kantatnya. Jangan sampai segini termasuk orang yang dibenci oleh Allah. Jadi orang yang dermawan termasuk dicinta oleh Allah. Ini celengan Jumat lewat takurihing, bila ada celengan takurihing. Tadi nah ada celengan takurihing. Jar urang kenapa pian kurihing-kurihing bila ada celengan? Senyum itu sedekah, senyum sedekah, senyum. Kada masuk ini sedekah. Sedekah tuh bila muha batamu muha tuh sedekah. Nah, batamu muha takurihing tuh sedekah. Tapi kalau ada kotak amal takurihing kada masuk. Kada masuk kotak amal. Afsyus salam, jar Nabi, tebarkan salam. Cuma jangan sembarang salam jua kaya nang guru ulun di Sungai Tabuk tuh kan sidin pernah. Sidin bulik ceramah tuh disangu urang nasi sop, nasi sop diingkuti sidin sebelah kiri nih. Sebelah kanan nih menyetang sepeda nih. Sidin di tengah jalan nih, tinjak-tinjak sepeda nih, murid sidin bakakajutan memberi salam. "Assalamualaikum guru." Maangkat nang ini nasi sop terbalik jar sidin nah. Paksa sebelah kanan, "Waalaikumsalam," balapas besepeda nih. Rupanya tangan sapida, tangan baju nih takait satang, liar ai, no, liar, liar, tabalik ke padang ilung, macabau akhirnya. Manyasah muridnya. "Kanapa pian guru?" No, sambil di padang ilung sebuting ja sidin pesan kulaan ikam nih. "Kanapa pian guru?" "Sebuting aja ingatakan bujur-bujur pesanku sebuting," sidin. "Ya kenapa guru?" "Mun kada tapi penting tuh paraya memberi salamnya," sidin. "Aku banyak banar kerugiannya," sidin, "nasi sop tabalik, sapida patah, baju basah, kupiahku larut, carikan ikam situ." Jadi cukup bastatul wajhi dia sih. Nah, ini senyum nang sedekah, karena batamu muha. Tapi kalau kotak amal kada masuk. Celengan lewat, sidin sugih orangnya, mamilih dompet 100.000, 50.000, 20.000. Akhirnya 2.000 rupiah membuat di celengan nih. Nang di higa nih miskin aja kainya. Menyumbang 300. "Wah," jar nang anum, "pian kai ikhlas jua kah pian menyumbang 300 nih kai?" "Aku ikhlas jua kai." "Kenapa jadi ikhlas?" "Lain duitku jua," jar sidin. "Duit ikam nah kajian pilih-pilih gugur 300 sin kubuat dalam sini. Kejadian engken manusia. Engken manusia. Jadi wa mut'imil ji'an, senang memberi makan fakir miskin. Lagi berbuka puasa. Membukakan orang puasa. Tapi membukakan puasa itu pas di waktu berbukanya, jangan membukakan zuhur atau asar. Itu menyuruh orang pecah. Ada sidin nih bilanya berbuka puasa hingga berokok. Tuh bilanya tit sirine babunyi berokok. Jar nang bini abahnya, "Pian nih bila berbuka nih aur berokok tarus. Coba pang ganti korma kah," jar nang bini. "Sudah kucoba," jar nang laki, mengganti korma, kada mau balikit kormanya," jar sidin. Maksud nang bini itu ganti korma tuh dimakannya dicucul kaya rokok jua. "Pian mun saroko-roko," jar nang bini, "kalau pina mati abahnya." "Mun mati ada ja pancis sidin pulang malikit pulang." Yang keempat, yang terakhir, Allah, surga itu merindukan kepada orang yang washomi fi syahri Ramadan, berpuasa di bulan Ramadan. Jangan sampai kita tidak berpuasa nih. Bagi orang-orang, terkecuali orang-orang yang dalam keadaan uzur, sakit dan lain-lain, melahirkan atau menyusui. Ini ada kaidah fikihnya mengatur hal demikian. Nah, ibu-ibu tuh kalau kada tahan menyusu, kada apa. Dan menyusu itu ibu-ibu kalau menyusui anak tuh mun kawa beudu. Ada kawan ulun daerah Bandung sana tuh cerdasnya luar biasa, IQ-nya ini di atas rata-rata nih. Takuni abahnya, jar abahnya takuni mamanya. Takuni mamanya, jar mamanya, aku tidak menyusukan anakku ini waktunya lagi halus, kecuali aku dalam keadaan berwudu jar. Walaupun inya menangis, tetap di sini aku kada menyusui kecuali aku ini sudah berwudu. Dan mohon maaf ibu-ibu, kalau menyusui anak tuh jangan guring. Karena pernah kejadian menyusui anak guring. Sekali bangun, basisingut menyambung. Abahnya menyambung karena kejadian guring tadi, abahnya menyambung. Sisingut. Ulun keingatan di Marabahan tuh kan kalau orang besunat itu, di Marabahan tuh bila orang besunat rami, model kayak bepengantinan tuh rami di Marabahan tuh. Lalu ada sidin bailang, "Cil, anak pian besunat kah, Cil?" "Ya," jar sidin. "Bolehlah ulun melihat, Cil?" "Eh, silahkan tuh dalam kamar," jar sidin. Oh, dibuka sidin. "Wah, alhamdulillah, Cil, anak pian ini besunat langsung waras." Jar sidin, "Nang mana nang ikam buka?" "Nang di ranjang tuh lakiku." Rupanya nang anak ini tagugur ke bawah ranjang, tabuka nang laki, cukai langsung waras. Astagfirullah, kada ingat ulun bulan Ramadan ini. Kada ingat lagi ulun guru. Mohon maaf nih, kada ingat sama sekali ini. Kada ingat terus sampai di mana ulun tadi. Jadi terakhir berpuasa di bulan Ramadan. Nah, oleh karena itu hendaknya kita jaga, perbanyaklah baca Quran, kemudian menjaga lisan kita, kemudian banyak membantu orang dan berpuasa jangan sampai kita tinggalkan terkecuali kita ada keuzuran. Mudah-mudahan kita semua termasuk orang-orang yang iman dikuatkan oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga kita bisa istiqomah dalam melaksanakan ibadah taqarrub kepada Allah Subhanahu wa taala. Dosa-dosa kita diampuni oleh Allah, dosa abah mama kita, dosa jiran tetangga kita, dan kita barataan dapat syafaat Nabi, dikumpulkan dalam surganya Allah. Meninggal kita pun nanti husnul khotimah. Amin. Allahumma amin. Demikian dapat disampaikan, salah khilaf mohon maaf. Al insan mahallul khata wa nisyan. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.